الصلاة المباركة على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما. إذا مع الجزء الثاني من الدرس ديال لو تريونغل ريكتونغل اي لو سيركل. هذا الجزء هذا غادي نتعرضوا فيه لبعض الأمثلة اللي فيها تطبيق بطبيعة الحال ديال لو تريونغل ريكتونغل اي لو سيركل. فيها لو تيوريم دو بيتاغور وفيها الكوسينوس. الوغ غنديرو ان شاء الله واحد 3 اكزومبل. ليكزومبل الاول عندنا فيه ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل او ا تيل كو ا بي ايغال ا 6 ا سي ايغال ا 8. طبيعه الحال لا بروميير كيسيون كالكولي بي سي, لا دوزيام كيسيون كالكولي كوس ا بي سي, لا تروزيام كيسيون كالكولي كوس ا سي بي. مزيان, نبداو بكالكولي بي سي. اول حاجه نفهموها, سوا يطلبوا منا لا فيغور ولا ما يطلبوهاش, فو ميو اننا نديروا لا فيغور ديالنا. بطبيعه الحال ماشي بالضروره تكون بالقياسات الحقيقيه. حاجه ثانيه نردوا البال في لينونسي, اشنو عاطيني؟ عاطيني ان تريونغل ريكتونغل اون ا. هنا بيتاغور اش كيقول لنا؟ كيقول لنا الا كان عندنا ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون ا, الوغ بي سي او كاري ايغال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. ليسونسيال عندنا نشدو ان هاد بي سي راه هو ليبوتينوس. الوغ اون ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون ا دابري لو تيوريم de Pythagore. شنو عندنا؟ ضروري كنذكرو لي دوني ا بي سي ان تريونغل ريكتونغل اون ا, كنذكرو لو تيوريم لا بروبريتي لا لوا لي ريغل اللي كنخدمو بهم, وكنعطيو طبيعة الحال اشنو عندنا. هاد لو تيوريم دو بيتاغور اش كيقول ليا؟ كيقول ليا ليبوتينوس, ليبوتينوس هو الضلع الكبير, ليبوتينوس هو الوتر, ليبوتينوس هو الضلع اللي كيشوف في الزاويه القائمه اللي هو بي سي. في هذا لوكا ديالنا بي سي او كاري ايغال ا بي او كاري بلس ا سي او كاري. دونك بي سي او كاري ايغال ا بي هي 6 دونك 6 او كاري, ا سي هي 8 دونك 8 او كاري. الوغ بي سي او كاري ايغال 36 plus 64, BC au carré égale à 100, alors BC égale à 10. طبيعة الحال ملي كيعطيونا هما لونيتي اللي كنخدمو بها سنتيمتر المتر ينسي دو سويت كنعطيوها, ما عطيونا شي لونيتي ما كنعطيوهاش. هنايا كالكولون الكوس ديال ا بي سي. هنا غنديرو واحد الوقفة, اشنا هو الكوس؟ الكوس نورمالمون سي ان رابور, ان رابور اونتر دو كوتي. هاد لو رابور كيقول ليا بلي راه الكوس دان اونغل ايغو باغ اكزومبل ا بي سي ايغالا لو كوتي ادجاسون سور ليبوتينوس. مزيان, في هاد لو تريونغل هذا ليبوتينوس ديما هو بي سي لان لونغل دغوا هو هذا, الوغ ليبوتينوس هو هذا. كيبقى هما بغاو ا بي سي, ا بي سي هي هادي. نورمالمون كاين 3 كوتي في لو تريونغل ريكتونغل, هذا كيتسمى ليبوتينوس, وهذا كيتسمى لادجاسون ا لونغل ايغو اللي هو لونغل بي, هذا ا بي هذا هو لادجاسون, وهذا كيتسمى لوبوزي. بطبيعة الحال لوبوزي ا لونغل بي. الوغ حنا بالنسبة لنا عندنا الكوتي ادجاسون, إذا غناخدو ا بي. الوغ كوس ا بي سي ايغالا AB sur l'hypoténuse, les OA, BC, cos ABC égale à AB, les IA 6, BC, les IA 10, les IA 0,6. Calculons cos ACB, finalement cos ACB. Cos ACB, où est-ce? Bien, il y a un cas qui est le cas, les IA cos Brahma ACB, le côté adjacent sur
L'hypoténuse. Alors, cos ACB égale. Mazien. هنا l'hypoténuse طبعا تحل ديما هو BC نكتبوها هي الاولى كيبقى ليا لادجاسون اللي هو في هذا لوكا AC دونك cos ACB égale à AC كنا حسبناها نو كاين شي مشكل AC نو نو AC هي 8 و BC هي 10 هي اللي حسبنا alors هي 0,8 دونك هذه هي هذا هو ليكزومبل نيميرو 1 ليكزومبل نيميرو 2 on a ABC un triangle rectangle en B ليكزومبل الاول كنا درنا ان تريونغل ريكتانغل اون ا دابا عطاوني ان تريونغل ريكتانغل اون بي الوغ قبل ما نتاكيو ليكزيرسيس مزيان نسولو شنو هو ليبوتينوس ليبوتينوس هنايا هو ا سي الى عقلتو ليبوتينوس ليكزومبل الاول هو بي سي مزيان اذا نردو البال ان بي سي راه ماشي هو ليبوتينوس ليبوتينوس هو ا سي و الى غير كنا نخدمو بيتاغور راه AC au carré égale AB au carré plus BC au carré. Mais bien. Tel que AB égale à 12, AC égale à 13, il a atteint l'hypoténuse. Il a atteint un côté au talbin, le troisième côté. Mais bien. Calculer BC, bien, il a qu'un talbin lié à l'hypoténuse, qu'on dit l'hypoténuse au carré égale à côté au carré plus deuxième côté au carré. Il a qu'un autre talbin, un autre côté, m'enrir l'hypoténuse. Par exemple, faites le cas, talbin BC. Kenji, quand vous voulez, on a un triangle rectangle. On a ABC, un triangle rectangle en B. D'après le théorème de Pythagore, je n'ai rien à BC. Alors, BC au carré égale. Bon, il a brin à Hada, je can dire. Can dire AC au carré, AC au carré moins AB au carré. Maintenant, il est qu'on a qu'un la wah dir, mon dir, il n'y a rien l'hypoténuse. Alors, can dire Hada égale Hada au carré moins Hada au carré. إذا كنا كنقلبوا على ليبوتينوس كيما خدمنا في ليكزومبل الاول كنديروا هذا او كاري ايغال هذا بلس هذا دونك بي سي او كاري ايغال شنو هي ا سي ا سي هي 13 دونك 13 او كاري موان ا بي اللي هي 12 دونك بي سي او كاري ايغال 169 موان 144 بي سي او كاري ايغال 25 الوغ بي سي ايغال 5 كوم سا on a calculé la longueur BC. La deuxième question, calculer cos BAC, BAC, heavy. Bien, on sait que cos BAC égale à côté adjacent sur l'hypoténuse. Alors, cos BAC égale côté adjacent l'adjacent, le head long, le head-là, ou AB. Alors, AB sur l'hypoténuse, les roues AC. Donc, cos BAC égale à AB, il y a 12, AC, il y a 13. Comme ça, on a calculé cos BAC 12 sur 13. C'est ce qu'il y a un cas. Soit, il y a la valeur approchée, la valeur décimale approchée. N'attendez pas les hommes. Sinon, c'est pas le cas. Calculons BI. BI, qu'est-ce que c'est I I est le milieu de AC. Bien. Il y a un taux. C'est I. Milieu de AC. Fait la première paragraphe, le premier paragraphe, le cours, qu'est-ce que c'est il y a un triangle rectangle. Le milieu de l'hypoténuse est équidistant des trois sommets. Maintenant, on a IA égale à IB égale à IC. Calculons BI. Donc, on a ABC
un triangle rectangle en B et I milieu de AC, alors il a pris nous IB ou la BI, BI égale à 1 demi BC. Il y en a IA égale à IB égale à IC. Il y en a HADA égale à IC ou IC. Il y en a c'est-à-dire AC. Donc 1 demi AC. Donc BI égale à 1 demi fois AC. Il y a 13. Alors BI égale à 6,5. Très bien. Prenons l'exemple numéro 3. On a ABC, ABC, un triangle rectangle en C. On a qui m'a dit que l'exemple, on a un exemple, on a un exemple, l'angle droit. Donc ABC, un triangle rectangle en C. On a H, le projeté orthogonal de C sur AB. On a un rectifié. On dit AB, le projeté orthogonal sur AB. Alors, le projeté orthogonal de C sur AB, sachant que AB égale à 15, attendez AB, et BC égale à 12, calculez AC, calculez cos BAC et calculez CH. Donc, on a calculé AC. On va dire le triangle. كي بان ليا ان عاطينا ا بي اذا لي بوتينوس اللي هو ا بي ديما هنايا ملي كنبغيو نخدمو بيتاغور اول حاجه كنبدا نقلب في لو تريونغ ريكتونغل هو لي بوتينوس هو ا بي عندي ا بي عندي بي سي وحنا كنقلبو على ا سي دونك كنقلبو على ان كوتي داكشي اللي تكلمنا عليه قبيله اون ا بي سي ان تريونغل rectangle en C d'après le théorème de Pythagore je n'ai rien AC AC au carré égale à l'hypoténuse les voies AB au carré moins BC au carré moins BC au carré. Alors, AC au carré égale à AB, 15 au carré, BC au carré, il y a 12, donc 12 au carré. Alors, AC au carré égale à 225 moins 144. Alors, AC au carré égale à 81, d'où AC égale à 9. Merci. Cos BAC. BAC, où est l'angle? Le cos BAC, le caractère de Neshneya, côté adjacent sur l'hypoténuse. Donc, cos BAC égale. Le côté adjacent, l'adjacent à l'angle A, ça veut dire que ça va être l'hypoténuse, ou AB. Il y a un qui est l'adjacent, ou AB, ou AB qui est l'opposé, donc AC. Il y a AC sur l'hypoténuse, les voies AB. Alors, cos BAC égale AC, c'est le AB, il y a 9, et AB, il y a 15. طبيعة الحالة دي ممكن أن نسمبليفيها اللي هي 3 سور 5 alors cos BAC إيكالا 0,6. ردوا معايا البال واحد الحاجة مهمة جدا هنايا هو أن ملي كتكون عندي أون فالور مثلا 9 سور 15 خصني نسمبليفيها وإلا كان ممكن نعطيها لا فالور أبروشي لا فالور ديسيمال أبروشي نعطيها 3 سور 5 هي 0,6. إلا عقلت واحد إكزومبل كنا لقينا فيه je crois 12 sur 13,
طبيعة الحال ما عندناش اون فالور اون فالور ماشي اكزاكت ماشي ابروشي اون فالور اكزاكت دونك فو ميو نخليوها 12 سور 13 هذه عندنا لا فالور اكزاكت اللي هي 06 دونك نعطيو 06 بقى لنا لو ثوازيام ولا لا ثوازيام كيسيون اللي هي كالكولي سي اش نمسحو الصبوره باش يقدر يبان لينا داكشي الاخر الوغ عندنا كالكولي سي اش دونك calculons CH. Donc, pour ABC, on va calculer CH. La première chose à savoir, pour calculer CH, il y a plusieurs méthodes. Des méthodes qui sont utilisées dans le troisième collège. Cette année, on va vous donner une méthode que vous allez utiliser. Sinon, il y a plusieurs méthodes. On va vous donner un calcul CH avec une méthode. C'est un triangle rectangle. Bien, dites-le. إلا كان بغينا نحسبو لاغ المساحة ديال لو تريونغل ABC أكوا تيكالا لاغ دان تريونغل باز فوا أوتور ديفيزي باغ دو ألوغ لاغ ديال هاد لو تريونغل لا باز هي AB دونك غندير AB لا أوتور هي CH بويسكو H لو بروجيتي أورتوغونال دو C سور AB دونك CH سي تان CH هو لوتور معناه هو الارتفاع Alors, fois CH divisé par 2. Même chose, on dit l'air dire ABC, mon qui n'est pas le cas. Il a dit à la base, il y a AC. Donc, AC fois la hauteur, il y a BC divisé par 2. Hadin smiha matalan 1 ou hadin smiha 2. Ou ranjin nan dire de 1 et 2. On déduit que, alors, puisque elle aurait une même valeur, donc elle dit égal à elle, AB fois CH sur 2 égale à AC fois BC divisé par 2. C'est-à-dire, on a fait l'équation. Ce que nous avons dit, c'est qu'on simplifie le dénominateur, puisque on dit même dénominateur, l'inconnu est CH, puisque AB. عندي بي سي عندي اي ا سي كنت حسبتها اذا هي ا بي فوا سي اش ايغال ا سي فوا بي سي انا لا نكون عندي هي سي اش نخدم بحال ليكواسيون دونك سي اش ايغال ا سي فوا بي سي ديفيزي بار ا بي ايغال ا سي حسبنا قبيله لقينا Je crois, le Kina 5, Kina 9, Kina 9. Donc, il y a 9. Fois BC, BC, il y a 12. Divisé par AB, il y a 15. Alors, il y a un qui est un simplifié. Il y a 3 fois 3, donc après 3, on a 3, donc 3 fois 5, 3 fois 3. 3 fois 4, donc après 3, ma 3, après on dit 9 fois 4, il y a 36 divisé par 5, 36 sur 5, il y a 7,2, et hakda, CH, j'espère que hadchira wadah, nsemna likoum, annakoum tkhdmou d'autres exercices pour améliorer le niveau de yalkoum. الله يوفقكم الله يعاونكم وشكرا لكم